Tini chwng o Hejamara BSC hall o chini Simna Block Committee TWF ni kaisa panda wnglaikha. Chini pandani chini agenda wngkha chwng bahai kai bwskango chini mo block amchaio chini TWF songothon no kwrak khainani, tai chini kami amchaio chini bwrwi rokno chwng bahai khe tabukni jora bai mwchangwi, jemon chini bwrwi rok bisingo chwng kwbangma business khainani swrwngnani, chini bwrwi rokni ba chwla rok phano wngkha lam hamya himwi tongnai rokno bahai khe lam kaham o tubunani, kami amchaio chini chwrairok tabuk school rogo thwimoto thangya, bahai khe bono school o thwimoto rohornani. Amo twi rok khlaiwi chwng tini oro kaisa agenda khub kaham khe salaikha. Chini TWF no bade oro kunu dol chini bumung pharwi kebo jodi no kunu samung khaina naikha hwnkhe chwng abo chajakya. Ebong kwbangma jaga chwng khwnao, chwngni o TWF no dunam khainani bagwi kisu kisu elaka o kwbangma rang rok thumlai hwnwi khwnao, bo bodol thumwi tong chwng saimanya, abono bo chwng naitukma karinai. Aboni bagwi chwng chini bwskango chini asol kok wngkha Greater Tipraland, Bubagrani mwkhangno chwng kwchwngma khainai. Omo hai khe no chwng tabuk twrwk twrwk sara Tripura o kam khlai tongo. Ebong sudu Tripura rajyo simi bathakliya, tabuk North East ni simi chengwi India ni kwbangma jagao no chini Bubagrani mo kokthai kokmung rok pirjagwi tongo.